Hello guys, welcome back to the new vlog. So Yanu Ritik Nanonjan undu posat Vijitra Naraman engine. So initha vlog speciality stunt off-roading. So Akshay nikle gottippu namanu radu muju video baide. So ayini gaadi pathon baide ayana. So ini namana eduruda kaadu dulai pondu bike pathondu. So enna bullet andu hopuji ayana enna bullet pathonda en tumma nega noda pira. But I fogvi so namana ayana to pondula guddege. So all pulli bal nikle thopa. So guys, ini netted the lakka the kana the gaadi. Ite mula entrance rolla. Paka Titan encholla. Introduction kodatta. Tagamane tolu vanji. Ready avlai pora. Oh inchina posa style. So guys, ini netted the board. Ondu thadi nikle normal to indippu. So gaadi da view odu lencha board undu. Ite alpar mitodu ulai podu. Ulai etu thirgara apna daga diguthu. But ite khad ulai pondulla. Ready the Titan. Yana front pope. Etige mitu barra ene tadi jettu ni ninna peridu barade maga enna tigale evaru vachi bala Titan bala boda piradu antuna bele ayyo deva ruchigintule. So guys, altonji bari bangad gaadi in kanata itte kaadu Ritik antuni nalla kelavaru undu adu epoyindi taajithu letter popu nanu edu pora apna adu oppu. So guys, namana X-Pulse ulai baidinde kaadu ulai idu nama X-Pulse nu follow malpun off roading idu ini kaadu ulai X-Pulse idore ke side meela sha untakte yalla barpe ತಾಯಿ ನೆರಡು ಬೋಡಿ ಒಂದಂಡಿ ಆಫ್ ರೋಡ್ ಒಂದೊಂದು ಸೋಕೊಂಡು ಕಲ್ಲು ಮತ್ತಂಚಿ ಒಬ್ಬು ರಥ ಬಿತ್ತೆ ಇತ್ತೆ ರಥ ನೂಕಾರ ಎಲ್ಲಿ ಫಲ್ಪಾರ ಚಪೋಟ್ ತುಲೆ ಹೆಸರಕಂಡ ಮಾಡ್ತೀಯಾ ಬದುಲ ಓಹೋ ಒಂದು ಬಲ್ಲೆಯಾ ಅಂಚ ಪೋತೋಡ. ಸೊ ಗೈಸ್ ನಮ್ಮಂತೆ ಬಲ್ಲೆ ಬೊಗ್ಗಿನ ಚೂರು ಮಿಸ್ ಆಂಡ್ ಬಲ್ಲೆ ಬಾರಿ ಮಲ್ಲ ಬಲ್ಲೆ ಬತ್ತ ಗಾಡಿ ನಿಂತು ರಿವರ್ಸ್ ಗೆತ್ತದಲ್ಲ ಬಡ ಕಾಟಿ ಬಾಪುನ್ ಟೈಟನ್ ಬಲ ಬಲ ಈ ಬಲ ಪಾಡ್ ರೈಟ್. ಸೊ ಗೈಸ್ ಮುಲ್ಪ ಚೂರು ಬಲ್ಲೆ ಐತೆ ನಂಚೆ ಮುಲ್ಪ ಬರ್ರ ಆಯ್ಜಿ. ಸೊ ಇತ್ತೆ ಪಿರಾಗೆ ಎತ್ತೊಂದಿಲ್ಲ ರಿವರ್ಸ್ ತುಲಿ Titan X-Pulse ಏತಾನೆ Titan ನೆಕ್ ರೆಡ್ ಆಪಣದ. ಸೊ ಗೈಸ್ ತುಲಿ ಈ ಗಾಡಿ ಗೆತ್ತೊಂಡಾರನ ಇಂಚ ವಾ ಕಾಡ್ ಬಲ್ಲೆಗೆ ಮಾತ ಹೋಗೋಲಿ ಅಲ್ಪ ತಿರ್ತುವೈ ರೋಡ್ ತುಲ ಪವರ್ ಆಪಣ ತುಲ. ಸೊ ಗೈಸ್ ಇನಿತ್ತ ಲಾಗ್ ಸ್ಪೆಷಾಲಿಟಿ ಆಫ್ ರೋಡಿಂಗ್ ಫುಲ್ ಆಫ್ ರೋಡಿಂಗ್ ಕಾಡ್ ತುಲ ಈ ಗಾಡಿ ಬತ್ತ ಒಯ್ದ ಎನ್ನ ಬುಲೆಟ್ ಬರ್ಪುಜಿ ದಯಪಂಡ ಗ್ರೌಂಡ್ ಕ್ಲಿಯರೆನ್ಸ್ ಆತಿಜ್ಜಿ ಕಾಡು ಬರ್ಪನಾತ್ ಇಜ್ನೆಲ್ಲ ಪೊಗ್ಗದುವೆ. ಸೊ ಅಕ್ಷಯ್ ಕನದಿ ఆయన గ్రౌండ్ క్లియరెన్స్ ఇడ్డాను గాడిద. సో ఇతను మా ఆయన గాడిదని వీడియో తొందరలా ಆಫ್ ರೋಡಿಂಗ್ ಮಲ್ಪನ. ಸೊ ನಿಕ್ಲೆಗ್ಲ ಆಫ್ ರೋಡಿಂಗ್ ಮಲ್ಪ ಮಂಜಿ ತೋಜಾವೆ. ಸೊ ನಿಕ್ಲೆಗ್ಲ ಒಂದು ಖುಷಿಯ ಒಂದು ಎನ್ನು ಏನು ವೀಡಿಯೋ ಸುತ್ತೂಗ ನನ್ನ ದಾದ ಮಾತು ಆಫ್ ರೋಡಿಂಗ್ ಮಲ್ಪ ರಾಪಣ ಎಂಜ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಎಂಜ ಕನ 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 ಬೈ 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 ಕೂಡ ಕೇಸರ್ ಮಾಡಿ ಅನ್ನ ರಿತಿಕನ್ ಮೀಪ ಎಂಜಿನಿ ಪ್ಲಾನ್ ಮಲ್ದಿನ ನೆಟಾರು ನಿಂತು ಅವಳು ನಿಂತು. ಸೊ ಗೈಸ್ ಕಾಡ್ದು ಲೈ ಬೈದ ಟೈಟನ್ ಬರೋದಿಲ್ಲಿ ಟೈಟನ್ ಬಲ ऋतिक वहीं पर आप जामा नो प्रॉब्लम अदोट वाला समाधान आड़ी. हाँ टाइटन गो गो एदुरु एदुरु ऑल राइट आवा పోయినా బే మరలా మూలలా తాది మూలు పిరావుడు ఎంత మూలు ఇంచి పక్క పిదకి పోడావు అప్పుడు తాది లైక్ ఆఫ్ రోడింగ్ అంచి రైట్ అంచి మూలు రితి కని మీట్న పెట్టదిలి ಗಾಡಿದ పిరావుడు ಅಂತ ಓನರುಂಡೆ ಬಗೇನಾ ಆಯ್ದುರಾ ಅರೆ ಇಂಚ ರಿವರ್ಸ್ ಹಾಕರ್ನಾ ಅప్పుడు ಐತಿ ಬರ್ತೀನಿ ರಿವರ್ಸ್ ಆರಿ ರಿವರ್ಸ್ ಹೋಗ್ಬಿಡಿ ಸೇಮ್ ತಾದ್ಯಾ
pontu nya puppidu edenda ಸಾಕಾಗ್ತಿದೆ ಇದು ಬೇಡ ಬಾಲ್ ಪಟ್ बोलो यस नमन भाई राइट बोया पंची जाऊन टाइटन लगा निकला है का पिराड़ा है तो चंडिया నెట్టి పోతున్నాయి తోడుడి నెట్టి అప్పుడు నెట్టి పోయి పోయి ఇది ఒకటి ఓపెన్ పోపు నీ ఇదే సీదా ఎగ్జిట్ సీదా एग्जिट था भाई सरत पोड़ची राइट आवा इदे बत्ता काडदुला हिडिदु बल्ल एदुरल्ल इंचु पड़ साउंड दिया ना टाटा सो गाइस बदल पेन बदल सो गाइस निकले वीडियो स्टार्ट पुण्य वेंचर बल्ले जास्त सो गैस काड़दुले फुल ऑफ रोडिंग मल अक्षय सो निकले तोपाजे निकले इष्ट दिपुंजनवे सो इष्ट अंड वीडियो लाइक मल्पले अंचने मा ಚಾನಲ್ सब्सक्राइब मल्पले बंद वीडियो एंड मल्तंदुले 1 लीटर पेट्रोल पंड ಐಕಾನ್ 1 लीटर पेट्रोल पंड ಐಕಾನ್ ಒಂದು ಲೈಕ್ ಕೊರೋಡಿಗೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ್ಕೊಡ್ಗೆ सो थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग टेक केयर एंड बाय बाय ऋतिका बाय अला मीनी